back to basic โอเคมา มาโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าว่าจะเล่นยังไงนะวันนี้ so let's see what's going on here and how we're gonna play today. It seems like we're basically gonna have to wait for at least another half hour to an hour before we actually make any decision today นะฮะเดี๋ยวเราคงต้องรอสักครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงก่อนที่เราจะได้ตัดสินใจอะไรนะแต่พอตอนนี้นี่ผมบอกเลยมองยากมากนะฮะมองยากจริงในระหว่างนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เอ่อเราจะได้เห็นว่าตลาดเนี่ยอยากที่จะไปในทิศทางไหนเพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามันโชว์เคสมากกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยผมว่าจะ make decision ได้นะ ตอนนี้นี่คือ blank เลย ผม blank เลย ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน โอ้โห ราคา อืม 1,000 จุดภายใน1 นาที โอ้ว้าว ให้ผมคิดยังไง โอเคเลย Hey everybody, if you are watching, please click like, subscribe, and share to your friends. We'll be starting trading pretty just as soon as the chart actually making a decision right now because from the spike of the news, it's supposed to just keep on going. It doesn't. And right now we are actually at the resistance of 50-60. So let's see. Just gonna share my live trading session right now. So if you could share to your friends, that would be great. If not, well, thank you for watching anyway. Appreciate it. All right, there we go. Okay. So before we begin, let's look at the stats, guys. Let's look at the stats. Nope, don't switch it. Here we go. So we are on. Let's look at the stat right now. So yeah, like we have like very different, many different coaches here. So I am just one of them. But let's take a look here. The stat has been basically 100%. I have like 4 wins this last week, and I just had another win. So that would be a 5 days in a row that I'm winning. So I am not too sure if I will be
having how long this lucky streak keep running, but I am all the more welcome. I welcome this lucky streak for sure นะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมชนะมา4วันแล้วนะฮะแล้วก็วันเมื่อวานนี้เป็นวันที่5เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าวันว่าวันนี้จะเป็นวันที่6หรือเปล่านะฮะแต่ว่าเอาจริงเนี่ยวินเรทผมอยู่ที่ประมาณ55%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เผื่อซับลอสไว้หน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมชนะ5วันติดต่อกันเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่แพ้หลายวันติดต่อกันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่แต่มันก็เกิดขึ้นได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้อ่า พร้อมที่จะเล่นโดยการมี Money Management ที่เหมาะสมนะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอไปดูเลยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ใครอยากดูหน้าหล่อๆของผมเนี่ยสามารถไปดูได้ในแอปแดงนะฮะหรือใครอยากที่จะดูหน้าจอเต็มๆนี่ก็สามารถเข้าไปดูในแอปแดงได้เช่นกันนะฮะแต่ณตอนนี้นี่ผมมองว่าราคาดูทรงมันอยากเบรก5060มากเลยนะเนี่ยดูทรงนะผมมองว่ามันจะเป็นฟีลลิ่งนี้ปึ๊ดปึ๊บ break ปุ้งนี่ดูทรงมันน่าจะเป็นทรงนี้นะครับแต่ว่าเอาจริงนะผมยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและการที่เราไม่รู้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมี money management นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี money management เราจะไม่สามารถคุมความเสี่ยงของเราได้นะฮะอ่าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ That's weird. โอเคยังไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะตอนนี้ก็ชิลๆไว้ก่อนอาจจะฟังเพลงเบาๆไหมเออฟังเพลงเบาๆเพลงกดตรงไหนล่ะชุบชวับชุบชวับนี่โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นอ่าจะได้ไปเปิดเพลงเบาๆนะฮะมีไหมเพลงคลอเบาๆ ตืดตึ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 ดใครรู้บ้างว่าเพลงนี้มาจากไหนตืดตึดตึดตึดตืดตึดตึดตึดตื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 ดตึดน่าจะไม่น่ามีใครเกิดทันนะเพลงนี้ใครรู้นี่ผมบอกเลยรู้อายุเลยนะโอเคเวิร์กเลยชอบนะ
อันนี้เป็นเพลงที่ผมมองว่าน่าจะเข้ากับมูดตอนนี้ดิเอ้าเกิดอะไรขึ้น คลิกไปคลิกมา ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ราคาเริ่มดีดขึ้นไปแล้วนะ พุ่งแรงจริง 61 แล้ว มีใครมีออเดอร์ไหมฮะ Anybody actually have an order right now, guys? I actually thought that it will have a little bit of like check up before it actually making that, oh wow, making that bull move, but apparently not. The moment it actually broke that 50-60, it actually just got up right away. นะฮะ ก็ราคาคือมันเหมือนกับว่าเบรก5060แล้วก็ดีดขึ้นไปเลยโหดมาก คือในที่สุดมันก็เลือกทางเนาะแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบพุ่งขึ้นไปเลยเนี่ยตอนเนี้ยคำถามคือมันชัดเจนแล้วว่ามันดีขึ้นเนี่ยเราจะเล่นยังไงต่อกับมันดี So I'm trying to find the entry point right now. The only one that I can see is the retest back down at 50-60. So let's see if it actually just pulling back down and then forming that bottoming tail so that we can actually enter the order. Hopefully we get the order. เดี๋ยวรอดูนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้กันว่าเราจะสามารถได้ออเดอร์ดีหรือเปล่านะ I'm waiting for the pullback right now. So
Now that it actually got up the way I wanted it, the only thing to do is wait for the pullbacks. So this is what I'm waiting for. Pullbacks down at 60, cannot go below, break out, and I would have this small opportunity here. Wow. Call retail sale 0% ออกมาได้ไง รอดูวันพรุ่งนี้เลยนอนฟาร์มเพโรเลยอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นวันพุธเฉย แปลกดี โอ้ว้าว Hey thank you for the likes ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะครับผม เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พิมพ์กันเข้ามาได้นะ ได้รู้ว่ามีใครอยู่ในไลฟ์แชทบ้างนะฮะ อยากรู้เหมือนกัน ตอนนี้มองไม่ค่อยออกเลยว่ามีใครบ้าง So right now I'm thinking that not too sure if that's gonna be a pullback, but in about 7 minutes we definitely gonna know for sure what we should do in the next 7 minutes because it's gonna be the change of the half hour เดี๋ยวรออีกสัก7 นาทีนะฮะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแท่งเทียนครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแท่งเทียนครึ่งชั่วโมงเราจะเริ่มพอเดาได้แล้วว่ามันจะไปทางไหนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไหนๆก็มากันแล้วผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่ามีใครอยากรู้อะไรบ้างใหม่ๆบ้างนะ so if you new just joining me here is there any part that you are struggle with actually you know what let me just reduce the I just want to say something here. Oops. Okay, perfect. All right. So here's the thing. There is. Hear me out. Listen to this. If this sounds familiar to you, okay. Hey, Browin, how's it going? How are you doing? How are you doing? This is info guide inter. Huh. Who's this again? Sorry. Reading the username is not familiar to me. Sorry.
But listen to this story, and if this sounds familiar to you, the moment that the price spikes up, you feel like you're missing out, and I feel like I'm missing out, and then I enter buy right here. Of course, that's not a good trade, and then it's somehow pulling all the way back down, getting hitting my stop loss of like 500 points or like 1,000 point, and then spiking it to the new high, which which I kind of kick myself, and then it's not um you're not really getting it the bull move that you expected. And this is the story that I often hear, is that when you get in with emotion, you usually get out with emotions. So the reason you got into the trade will be the same reason that you got out of the trade. So with that, I think that if you get in with a reason, whatever that reason might be, you have to get out with the same reason that get you into the trade. For example, let's say I'm playing the buying on retest. So for example, right here, I'm just going to use the trend tunnel right here. It actually broke out, and the price actually come down, leaving this bottom wick here, and it looks like it is about to turn around. I could place my long order right here, and then having my stop loss there, um, get out at 1 to 2 risk reward ratio. Here's the thing though, if you do this, then you need to realize that the moment it crosses over, your reason for getting in is gone. And when the reason um for you that you getting in the position is gone, you need to get out, because yes, there might be like somebody said, hey, this might be a support here, so I'm gonna wait a little bit more. Oh, it broke, and then I'm gonna wait right here for another support. So it's just gonna keep going, and your risk from here that you have an edge on, even if it's 50-50, will turn out to be now it's 1 to 1, 1 to 1/2, and 1 to 1/4, and then it won't be worth it to actually even hold a position or playing it. So what I've learned as a trader is that when you get into the position, whatever that reason might be, you need to get out with the same reason you're getting in. And of course, your lot size need to align with the strategy that you're using. So that is a little tidbit for you this afternoon. Well, depend on where you are. ตลาดอเมริกาจะมาทุบไหมครับวันนี้ ตลาดอเมริกาจะทุบไหมคะวันนี้เหรอ ผมมองว่าถ้ามันผ่าน 5,100 ไปได้ ไปเลยนะ โลดเลยนะ ไม่มีเพดานเลยนะ เออ แต่ว่าก็ตอนนี้เอาจริงๆนะมันอยู่ในเรนจ์ที่ไม่มีความแน่ความนอน ผมมองว่าแต่ต่ำๆเลยเนี่ย ผมยังมองว่ามันยังขึ้นไป 5,100 ได้อยู่นะ เพราะว่าโซน DZV เนี่ยโซน DZV เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะ so so here's the thing, guys. I was explaining to her that yeah, the price might be coming down. However, I'm not rooting for it because the reason is that the news came out at 0%, which means the price is, of course, going to spike up. And from the way it looks right now, the price cannot go anywhere below $5,000 today. So the chart cannot go below $5,000. That means I already found the support, and the news actually align with the reason to spike up. And at the moment right now, the only resistance I can see is the previous day high, which is about 50.80, and it
is and it could go up to that 5100 as well, because it actually is a psychological level, and also my first zone DZV on the upper end. So I would I wouldn't say that it will go down anytime soon, especially today in the New York session. So I'm waiting for it to actually break above the previous high, which is about right now, because this was the previous high right here. Right here, this was the previous high. So if it can just broke above 50.75, I'm willing to bet that it will go higher right now. So I'm just waiting right now if it's gonna be able to break that 50.75. So let's see it. I mean, if it does break, I think it would just keep on going, climbing up higher นะฮะก็ตอบคำถามนะฮะผมมองว่ายังไงก็น่าจะขึ้นนะอย่างน้อยขึ้นไปถึง 5,100 เลยเนื่องจากว่าราคามันดีดขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้ผมรอแค่ว่ามันจะดีดขึ้นเหนือ 5075 ได้หรือเปล่านะครับไปแล้วครับเบรกโอ้โหเบรกแล้วก็เต็มยัดเต็มข้อข้อเสียของการที่มันเบรกอย่างนี้คือผมเข้าออเดอร์ไม่ได้เลยจะเข้ายังไงก่อนตอนเนี้ยถามก่อนว่าจะเข้ายังไงก่อนถ้าเกิดเข้าปุ๊บคือ stop loss ต้องแบบฟ้าปุ๊บ stop loss ฟ้าปุ๊บ stop loss คือแบบกันหน้าไม้ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจริงๆนะเราไม่สามารถที่จะเล่นอะไรได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันโอ้โหมันดีด Yep, I was just waiting for break of 50.75, and now that it broke, it's actually gonna go up a heck of a lot higher. Oh wow, I'm tempted to actually buy it right here. I'm tempted. I'm tempted to actually buy it off right here, but I will wait a few more minutes. This is exciting. Oh, this is exhilarating. Get excited. I love that word. Okay. No, we are still not seeing any confirmation yet. I mean, you could buy it right here, but it'd be very, very risky, and I don't want to be in that risky position right now. We could see a clearer, more obvious entry, but we have to wait a while. And of course, if the price is gonna keep on screaming higher and higher, we'll let it ride. We're just gonna let it ride. I'm not gonna follow for sure. I'm definitely not gonna follow. เดี๋ยวผมรอดูนะฮะตอนนี้ว่าราคาเนี่ยมันจะสามารถที่จะดีดขึ้นไปแบบไม่พักเลยได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นแบบไม่พักนี่ผมก็ยอมนะเอาจริง Okay, so here is the 930 marks, and at first candle it doesn't really, at first few candle it doesn't really do anything much. I'm hoping for a pullback. I'm hoping for this to happen right here. Check it out. I'm hoping that the price will be doing this นะฮะตอนนี้ผมหวังนะฮะตอนนี้ผมมองแค่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาสทำทรงแบบนี้ได้อยู่นะเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะถ้าเกิดมันขึ้นไปเลยโดยที่มันไม่ดีลงมาเลยผมบอกเลยว่าผมยอมฮะ ให้เดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะ5 วิอยู่ใกล้โอเคมาแล้วโอเคมีใครเหมือนผมชอบนั่งทับขาตัวเองไม่รู้เป็นไรเป็นโรคอะไรไม่รู้
Okay. All right. Back to business. Okay. Right now, I'm thinking that if the price actually fall down to that 50-60, we might have a chance for an entry buy position right here. And I'm thinking that it will just keep on going today. It will just keep on rising the whole day. But it needs first to drop down so that it make a tails, and then it will actually rise up. So let's see if it can come down to that 50-60. Come on เดี๋ยวรอดูนะฮะผมมองว่ามันน่าจะลงมาถึง5060ก่อนนะและเดี๋ยวเราจะเล่นบายกันเลยนะครับอะไรดูสิฮ่าโอ้โหใครเล่นเซลล์ตรงนี้มานี่สวยจัดแต่เราไม่เล่นเซลล์สวนนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเซลล์ทรงนี้ก็ได้เนี่ยเซลล์แล้วเสริมปึ้งโดนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอให้มันลงมาเนี่ยสวยๆเลยที่5060นะและมี Double Confirmation ผมบอกเลยช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมรอนะฮะลงมาสวยๆ Double Confirmation จัดไปหนักๆผมบอกเลยเดี๋ยวรอจัดหนักๆเลยนะฮะตรงนี้5060นะฮะ So I'm waiting for around 50-60, and definitely if it can come down to like 50-50, that's gonna be phenomenal. But I highly doubt that we're gonna get down that low. So the moment it actually start to have cannot go below 50-60, we might actually taking that 50-60 order. เดี๋ยวรอดูนะฮะตอนนี้ถ้ามันลงมาถึง5055เนี่ย perfect เลยแล้วเดี๋ยวรอมันดีดขึ้นนะเราจะอาจจะได้เข้าที่5060เนี่ยประมาณเนี้ยโอเคสวัสดีหลายๆคนที่เข้ามาด้วยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะผมรอดูนะฮะว่าผมจะสามารถเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย Wow, it's coming down hard, way harder than I expected. เดี๋ยวรอนะฮะใจเย็นนะครับผมว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราน่าจะได้ออเดอร์กันเร็วๆนี้แหละไม่เกิน4 ทุ่มผมมองอะไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ Hello bro how are you doing จันกัน All right, I'm waiting right now for the 50-60. It seems like we're reaching it. And we are not buying yet. We are not buying yet right now. We are waiting. We are waiting for the confirmation that it wants to move upward. And we're not going to do that by simply kicking as if it were to, you know, as if we know that what will happen. So we are going to wait and wait until the finish of the candles and the start of the new candle that show us that it wants to move up. So let's go. ใจเย็นนะฮะตอนนี้ผมบอกเลยใจเย็นใจร่มๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณมาให้เราแบบคอนเฟิร์มจัดเลยและผมจะรอเนี่ยตอนนั้นนะที่ราคาจะประมาณสัก5055 50455050ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะผมบอกเลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นและเดี๋ยวเราจะได้ออเดอร์ช็อตสวยๆกันเลยนะครับตอนนี้ใครรีบนะฮะก็ Money Management ไว้ดีๆนะครับเผื่อซับลอสไว้อย่างน้อย 1,000 จุดเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าโอ้ดีดแรงมากเมื่อกี้มีใครได้6060ไหม เร็วไปนะเร็วไปนะเดี๋ยวรอมันทิ้งตัวลงมาอีกทีหนึ่งผมมองว่ามันยังทิ้งตัวได้อยู่นะ So right now, it actually is having a drop and then spike at 50-60, which is what I expected, but it should liquidate one more time, giving us the extended version of this down pullback. And we are going to have a really nice entry
where it could have a very high potential okay never mind เดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้ากันตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้ากันตรงนี้เลยนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีออเดอร์มีดับเบิลคอนเฟิร์มแล้วนะครับผมมีดับเบิลคอนเฟิร์มแล้วนะแต่ว่าซับลอสเนี่ยจะต้องเป็น1,000 จุดอยู่โอ้ผมเอาไม่ทันเดี๋ยว Okay, we are about to actually place our buying order right now. I would aiming for 50-60 as close as we can to the 50-60 mark. Come on. Don't tell me it's going to go up right away. That would be bad. Here we go. Here we go. Come on. Down to 50-60. Let's go. Let's go. Okay, here we go. Okay, it's dropping. It's dropping. Let it fall down. We're not buying it yet. We're gonna wait for this last rejection here, and we are getting in right here. 50-60. We are getting in right here, right now, guys. We are getting in right here, right now at 50-60. 50-60 right here, guys. Getting in right now. 50-60. Double confirmation. Looks good. Anybody who actually get in late would actually have a better price than me, for sure. So we are getting in at 50-60. Stop loss is, let's see here, 1,000 point, and target would be 2,000 points. Okay, anybody get in right now would have a much better price than me. I actually got in right now because of the double confirmation. And like I said, I had like a really good week before, so hitting a stop loss here wouldn't be a surprise for me. But let's see if my winning streak will keep on running. All right, buy now. I have a feeling that this is gonna be a quick loss here for me. All right, 56, 50-50 right now would be for my stop losses. My God, my brain is getting numb right now. Okay, buy now, guys. Buy now. Buy now. Buy right now. Buy now, guys. At 50-60. And stop loss is going to be 50-50. Of course, TP is 50-70. And TP is 2 going to be trailing. Here we go. Maybe I should take this out. Don't need that anymore. Alright, who's got in with me? ใครบายแล้วบ้างครับ ใครบายแล้วบ้าง ผมบอกเลยว่าดูทรงเนี่ยไม่น่าจะเอาอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้นี่ผมลุ้นไปกับพร้อมๆกับทุกคนนะฮะซับลอสอยู่ที่ 1,000 จุดนะครับช่วงนี้นี่อยากให้ทุกคนมีซับลอสอย่างน้อยนะฮะ 1,000 จุดนะครับ so who's buying it with me say I for me นะฮะใครได้ออเดอร์แล้วพิมพ์8989มาหน่อยนะฮะใครได้ออเดอร์เข้าไปแล้วนะครับพิมพ์8989มาหน่อยนะครับอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆว่าที่ผมมาไลฟ์เทรดเนี่ยมีใครได้ออเดอร์บ้างนะครับพิมพ์8989มาได้นะฮะ Okay, I'm buying right now, guys. I'm buying right now. I know I could have waited right here at around like 50-55, but I'm too eager. I'm too eager right here.
มีใครได้บายมาบ้างครับตอนนี้เดี๋ยวรอดูนะฮะมาแล้วแท่งพระเอกมาไหมโอ้อย่าบอกนะว่าลงไปแตะ5050น่ะโอ้โหโอเค stop loss stop loss on that one wow that's a drop wow okay I didn't expect that. And this is the reason why we have a stop loss, guys. This is the reason why we have a stop loss. It's because anything could happen, even though everything looks good right here. I didn't think that it will actually go down beyond 50-50. And when it does, all hands off. Hands need to be off and said, I don't know what's going on. I'll wait for another setup to see if I actually have a chance to recover this นะฮะก็เมื่อกี้นี้ SL เร็วมากเข้าไป1 2 3 4 5 5 นาทีแล้วแบบว่ายอดเยี่ยมเลย5 นาที SL โอเคอ่า SL on this one. Yep, 1,000 point SL. But that's the part of the game. Part of the game is to having a really good analyze. Everything is actually supported. Everything looks good. But if the price starting to come down, we need to make sure to have stop loss to so that you don't get hit with an unexpected losses, like let's say when it drop, like you gaining and then it drop, then you want to secure some profit or having a stop loss that's very very tight because it's not even supposed to come down this much. So with that, I don't think you should be trying to gain. I know it's very quick. It's like 5 minutes. 5 minutes as now. But you're not trying to get it back by either playing in reverse or doing things that you wouldn't normally do. We wait for another setup, then we enter another trade. Every trade should be a separate decision from each other, not all together. Because like if you do put it all together, it become a revenge trade. You're gonna be entering in on emotion, and that's how you are gonna be losing your whole account to the market. Okay. All right. It actually dropping down hard, guys. Oh, I can't believe this. I actually thought that when it actually cannot drop down anymore, this will be the reversal to the upside. But apparently I was wrong. I actually thought that it could go up to that 5100, but no. It actually dropped down right now to that 50-20, 50-30 again. So, wow. This is, to me, I would say that this is so unexpected. Very, very unexpected for me. เดี๋ยวรอดูนะฮะคือเอาจริงๆนะตอนนี้นี่ผมแบบไม่ค่อยมั่นใจในท่าเทรดของผมเลยนะฮะตอนเนี้ยเพราะว่ามันมันทิ้งตัวลงเร็วมากแล้วก็ดูทรงไม่ recover ด้วยนะครับอาจจะเป็นการทิ้งตัวเลยนะฮะตอนนี้เพราะว่ามันไม่สามารถผ่าน high ของเมื่อวานได้เอาแล้วเอ้ย จะต้องบอกว่าแรงเซลล์มหาศาลหาจุดเซลล์แล้วตัวเองก็กดปั๊บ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 เออ but we will wait. We hit SL 1000 point and then we'll wait to see another setup. And another setup would be that now that it's going to choose the direction to actually go down, we need it to pull back to that 50-50 level and see if it's going to pass it or not นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะว่าราคาเนี่ยมันทิ้งตัวลงมาเนี่ยมันสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ5050ได้ไหมเพราะถ้าเกิดไม่ได้เราสามารถเลเซลลงมาได้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้เนี่ยคือมัน
อ่าถ้าเกิดว่ามันขึ้น ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปได้ถึง5050แล้วมันแบบยื้อไว้อะเราสามารถเล่นเซลล์ได้นะฮะ Right now we are at 50-30. I actually just have one losses and I'm not too sure if I am able to catch this downtrend yet. So we'll wait. Right now we'll wait. But that downtrend was very strong. This right here, this is a very powerful move right here. Very powerful. The question becomes like, does it have the potential to actually come down some more? Well, let's see if it can pass this 50-50. My guess right here was wrong. So let's see if it can actually come here to 50-50 and then drop from there. ใครยังไม่ได้คัดลอสซะนะครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยพอผมเห็นอย่างนี้แล้วผมไม่รู้แล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาถึง5050คัดได้คัดนะฮะอย่าหวังว่าเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นไปเพราะว่า5050มันเป็น psychological level ซึ่งมันอาจจะมีแรงเซลล์ทำให้คุณไม่มีโอกาสกลับขึ้นไปได้ราคา5050อีกแล้วก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดการทุนได้ตัดนะฮะตัดไปก่อนอืมโอเคโอ้โหสวัสดีครับอาจารย์แบนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหลายๆคนที่เข้ามาในไลฟ์เทรดด้วยนะเมื่อกี้นี้ใครเข้าออเดอร์พร้อมผมนี่โดน SL ไปแล้วนะ 1,000 จุดเดี๋ยวรอที่เข้าใหม่นะฮะรอราคาใหม่แถว5050เนี่ยแหละ Here we go. It looks like it's about to reach that 50-50 now. It's actually 50-40. So let's see at 50-50 if we can actually make a sell order right at this 50-40. So one losses. Let's see if we're going to have one win. So in about 7 minutes, we're going to see the change of the hourly candle. And I'm pretty sure that in the change of this hourly candle, we're going to see a spike up leaving the tail and then come down นะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะอีกประมาณสัก7นาทีเนี่ยเดี๋ยวราคามันน่าจะเปลี่ยนแท่งเทียน1ชั่วโมงซึ่งพอมันเปลี่ยนแท่งเทียน1ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันน่าจะมาดีดขึ้นเสร็จปุ๊บทิ้งตัวลงนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมวาดภาพไว้นะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวรอดูนะ5050นะราคาที่ผมมองตอนนี้ชิล7นาทีชิลเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดเพลงสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้เกิดความชิลขึ้นจริงๆนะฮะอีก7นาทีอีก7นาทีนะฮะตอนนี้ชิลกันอีก6นาทีละรีแลก
อีก5 นาทีนะครับตอนนี้ใครอยากที่จะแบบ work out หรืออะไรไปได้เลยนะฮะตอนนี้ so we're waiting 5 more minutes for the hour candle to change and for the candle to actually set itself up, and then I'm pretty sure that we are gonna see, this is what we're gonna see here, right here, guys. My expectation is that it will slowly then boom, spike up, cannot break the eternal line, and then no more than 50, too much more than 50, and then break down. We will right here, we will put the order sell position right around here, because we already saw this huge drop, and that's not the only one time. That was a drop before as well. So I'm thinking that this one, we'll wait for the hourly candle to change, and then we are going to be selling it down นะครับตอนนี้ผมมองว่าเดี๋ยวอีก4 นาทีราคามันจะเปลี่ยนทั้งเทียนนะฮะซึ่งพอเปลี่ยนทั้งเทียนมันจะมีการเหวี่ยงแรงมากแล้วผมมองว่าถ้ามันเหวี่ยงขึ้นบนก่อนเดี๋ยวมันตบลงล่างฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอมาดูกันพร้อมๆกันไปเลยว่าอีก4 นาทีเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมยังไงและแท่งเทียนเป็นสีไหนนะฮะรอดูตอนนี้ชิลครับอีก4 นาทีหลับได้เลยเด้อ4 นาทีเนี่ยตอนแรกจะหาวเล่นๆกันหาวจริงแล้วนะตอนนี้ I was gonna pretend to yawn, and then I starting to yawn for real. I was just like, oh god, I'm getting ready to go to bed right now. 3 more minutes, guys. 3 more minutes. I'm just gonna play at the start of the hourly or half hourly candle only. Just try to gauge where it will go, where it will likely to go. Look at that. Just keep on like spiking up and down. Ah, 3 more minutes. 3 more minutes. อีก3 นาทีนะ You know what? Like right now would be a really good time for me to learn to juggle in about 3 minutes here. Like there's nothing to do except to wait for the setup right now. Here's the thing about trading. Trading is more waiting than just simply taking order. Taking order sounds fun, but most of the time traders just wait. That's what we do. I never learned to juggle at all. My friend told me that you start with one hand trying to do this, and try to throw it up at the same time you catching it. That seems so hard for some reason. Anybody here juggle? What? I can do one at a time. Nope, never mind. I can do one and then catch, but it need to, this is what needs to happen. It need to go up, and then the moment it's about to come down, you throw this up and then catch this one down, and up and then catch this one down. So I know it in theory what needs to happen, but to do it is very difficult. How do you catch it? How do you throw it up and then catch it at the same time?
I can't do it. I don't, I don't know. I need practice. Well, here we go. Okay, enough juggling. Here's the 10 o'clock hour now. I'm thinking that we're gonna be having a drop again. Still waiting. We're still waiting. I know it's a change of 10 hours, but we're still waiting for any movement, any changes, so that we can actually take the opposition. Let's wait like 2-3 more minutes. It's still not doing anything to set it up that I like to play with, so we'll wait. Interesting. Hmm.โอเคทุกคนแป๊บหนึ่งนะผมมองว่าจุดนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถเบรก20ลงมาได้เนี่ยน่าสนใจที่เราจะเล่นบายอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารอมา2-3นาทีแล้วมันทำท่าว่าเหมือนจะลงโดยที่ไม่ได้ทิ้งปลายไส้ข้างบนผมมองอย่างนี้นะว่าแท่งเทียนเนี้ยอาจจะเป็นการทิ้งปลายไส้ล่างเพื่อที่จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวในแท่งในไทม์เฟรมครึ่งชั่วโมงหน้าถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เราอาจจะได้เล่นสวนกันเดี๋ยวรอดูกันไม่ไทม์เฟรม1 ชั่วโมงยังดูว่ามันอยากลงมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอมันขึ้นไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นเซลล์ลงมา so right now I'm thinking actually tempted to buying actually, but if the support right here is gone at the 50-20, then we'll see an Armageddon where the prices keep on dropping. So it actually is quite risky right here. Yeah, it is quite risky right now to play in whichever direction it is. My bias right now is actually on a long position, actually for a buying position right now. Like my bet is on that we're gonna go up. So forget trying to sell. I'm actually thinking that it should be going up now because
it chooses to drop before it actually spike up. And when it drop like this, it usually means that the big players are actually waiting to scoop up all the position right now, and I feel like it's about to explode to the upside. But I don't have a concrete evidence. I don't have entry. I don't have a stop loss. I don't have exit plan. I don't have anything. I just have a hunch, and a hunch you cannot trust in this market. So let me break this down for you. Okay. Oh, never mind. The battery is out. Oh, I was gonna make a recording on this as well, but that's fine. I'm just gonna talk without recording. Ta-da. Okay, perfect. All right. So right now, I am thinking that it should go up. The reason is because it leaving this long bottoming tail for a lot of candles that it cannot even break that 50-20. The reason I think that this other block, which is around 50-20, will be gone because of the New York session is uh pretty much unrealistic. So if it's unrealistic, then we might as well go on the opposite direction, which would be to go to the upside. But at the same time, to go to the upside, I need a lot more confirmation, more than the short position size as well. So right now, I want to just observe at the moment. I just want to observe how things are play out, and then I'll follow. I'll wait right now. I'm waiting right now. Cannot stay above 50-40 right now. It cannot stay above 50-40, so that's it's not a good sign for us to actually go into the long position, going to buy. That's not a good sign. When the night has come, do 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 do, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. What's going on with BTC? It's actually going down, man. Don't buy. Right now, it's gonna be going down for the next 4 years. I mean, well, not 4 years, like maybe like 2 years. So it actually is a time to buy, but don't expect it to actually go up anytime soon. Hey, thank you for the heart. Thank you for the heart, man. So don't expect it to go up anytime soon for the Bitcoin. But it actually is a good price to do accumulation. So, just keep on buying. It's not gonna get much lower than the price that it is right now. So you can keep on buying, but you have to wait at least at least 2 to 3 years before any bull move will happen. So if you are investing in Bitcoin, be prepared to actually invest this long term. Don't expect it to jump anytime soon. And if you just want a daily cash, definitely come to play in the CFDs market, in the leverage market. Trust me, that's a lot of money to be made here. นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายบิตคอยเนาะอยากซื้อตอนนี้ซื้อได้นะผมบอกเลยซื้อได้นะแต่ก็ให้ทำใจไว้ด้วยว่าราคามันคงไม่ต่ำกว่านี้มากหรอกอย่างมากก็60,000 50,000นะ
ผมให้เต็มที่40,000เลยอะ40,000เหรียญนะแต่ถ้าเกิดแต่ว่าข้อเสียก็คือถึงแม้ว่ามันจะลงไปได้อีกไม่มากก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นนะมีโอกาสสูงเลยที่มันจะดอยแบบนี้ประมาณ2-3ปีกว่าที่จะ next cycle กำลังมาและเอาจริงๆผมมองว่าการหลุดบิตคอยน์ครั้งเนี้ยหนักกว่าครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะสำหรับใครที่อยากจะลองลงทุนบิตคอยน์นะฮะมาเรียนรู้อ่านชาร์ตก่อนนะฮะผมบอกเลยพอเรียนรู้อ่านชาร์ตได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเทรดแบบเหมือนผมที่มันเทรดรายนาทีหรือรายชั่วโมงหรอกครับคุณสามารถดูแท่งเทียนเป็นรายวันได้แล้วคุณก็เลือกดูเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันสวยแล้วนะอ๋อไอ้ตัวนี้มันเพิ่ง break out ผมว่า potential ที่มันจะ break out ได้อีกเยอะเลย ไอ้ตัวเนี้ยมีความเสี่ยงประมาณนี้นะถ้าเกิดมันลงมาประมาณเนี้ยผมคัดลอสแล้วเดี๋ยวผมเล่นต่อเชื่อดิคุณแค่เข้ามาเรียนนะผมบอกเลยว่ามัน apply ได้ทุกสถานการณ์เลยคุณจะสามารถไป adapt แล้วก็ apply กับการที่คุณจะเป็น investor หรือคุณจะมาเล่นสายเทรดเหมือนผมหรือคุณจะไปทำอะไรก็ตามคุณดูได้แม้กระทั่งว่าอสังหาตอนเนี้ยมันควรจะซื้อหรือมันควรจะขาย แค่ดูกราฟอะผมบอกเลยคือกราฟอะบ่งบอกทุกอย่างมันเหมือนที่ดาวธีอรีพูดเลยเอาจริงตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่าดาวธีอรีพูดไว้ว่าทุกอย่างมันบ่งบอกในกราฟหมดแล้วมันมี demand มันมี supply มันมีคนซื้อคนขายแล้วมันก็มีราคาที่ตกลงกันซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ในการเทคนิคในการอ่านกราฟแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนเราอ่านหมากรุกเป็นอะพอเราอ่านหมากรุกเป็นอะถามว่าคนข้างนอกดูรู้เรื่องไหมดูไม่รู้เรื่องแต่คนที่อ่านหมากรุกเป็นอะจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้นี่มันกำลังสับขาหลอกอ๋อไอ้นี่กำลังหลอกกินอ๋อไอ้นี่กำลังทำนู่นทำนี่จบแล้วถึงบอกว่า ถ้าใครอยากที่จะลงทุนหรือเทรดเอาจริงนะมันหนีไม่พ้นหรอกยังไงคุณก็ต้องทำเพราะฉะนั้นเรียนรู้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเล่นเพื่อที่คุณจะได้รู้และจำกัดความเสี่ยงของคุณนะครับอ่ะ okay so that was a person asking about Bitcoin and I just go on to explaining how everything is already in the charts. Whether it be like minute charts or daily chart, if you are going to be a good investor, you definitely need to not just know the fundamental, which is like the PE ratio or the value of the company or anything like that, but you do need to look at the charts as well because the chart will tell you the price that the investor is willing to put in. And with that, you really need to realize that you if you can read the market, then you can actually apply to anything that you want to have interested in your life, whether that be real estate, whether that be like buying a copper, whether you are going to invest in I don't know, like the jeans or something like that, or like the luxury brand. Yeah, if you actually look at the charts and then see the price fluctuation, you will see that there is downtrend, there's uptrend, that is you know you will realize that when you should be getting in, and that's when there's a lot of demand. And I compare this to reading a chessboard. When somebody who came in new to playing chess, they don't even know if what they're saying, like how to read all the pieces that is on the board. But for the master player, they're like, yeah, okay, I know what you did there. Oh, okay, you want to take my queen now and stuff like that. So it's I would say that trading is really like playing a chess. Everything is already laid out on the chart, just like what Dow was saying. The Dow from the Dow theory, he was saying that everything is already on the chart. All you need to do is just be able to read it นะฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้ซึ่ง
ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถทักเข้ามาเรียนได้นะครับสามารถ DM เข้ามาได้เลยนะฮะเอาจริงๆนะมันถ้าเกิดว่าเรียนกันจริงๆจังๆนะไม่เกินเดือนนึงหรอกจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะสอนประกบให้เลยประมาณ3 เดือนนะฮะเพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้เดือนหนึ่งได้ลองทดลองแล้วก็ได้ fine tune ในอีกเดือนที่3แล้วก็คราวนี้คุณก็จะสามารถออกไปใช้ชีวิตแล้วก็อยู่รอดในตลาดได้ละนะฮะคราวนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาประมาณปีถึง2 ปีเพื่อที่คุณจะสร้างวินัยแล้วก็สามารถที่จะเทรดได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเอาจริงในการเรียนรู้มันใช้เวลาไม่นานเลยเทรดดิ้งเนี่ยการเทรดอะผมบอกเลยนะหลายคนบอกอุ้ยมันแบบดูมันซับซ้อนดูมีหน้าจอดูมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยผมบอกเลยไม่เกิน3 เดือนอะคุณใช้เวลาเรียนรู้อันนี้นี่ผมให้คีย์เลยนะเวลาเรียนรู้1 เดือนเวลาทดลอง1 เดือนและ fine tune หรือการปรับแต่งแล้วก็ทำให้มันเห็นว่ามันจะมีกำไรอีกเดือนหนึ่ง3 เดือนคุณสามารถที่เป็นโปรเทรดเดอร์ได้แต่หลังจากที่อย่าพูดว่าโปรเทรดเดอร์เลย3 เดือนคุณจะเป็นเทรดเดอร์ได้แต่เดือนที่แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะการที่คุณจะเป็นโปรเทรดเดอร์มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณละคุณมีวินัยแค่ไหนคุณอ่าจะตามใจตัวเองไหมคุณมีอะไรมีแบบอารมณ์ชั่ววูบที่แบบอยากได้เงินมากเกินไปหรือเปล่าความโลภโกรธหลงผมบอกเลยมาเต็มมาฮะในในมาร์เก็ตนี้เพราะว่าบางทีเราแบบเฮ้ยมันต้องเป็นงี้ดิมันต้องเป็นงู้ดิอุ้ยมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอย่างตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมราคามันนิ่งเนี่ยทำไมราคามันนิ่งมันไม่ควรนิ่งนะหลังจากที่มันดรอปลงมาแล้วเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันนิ่งอย่างนี้ผมเดาไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะว่ามันจะไปทางไหนอะ so as I was saying in Thai that uh, if you want to be able to become a good pro trader and a lot of people thinking like oh I need to remember all this stuff I need to learn everything it was so hard it was so complicated I'm giving to you if you really fully concentrated take you no more than 1 month just to learn all the concepts and it can take you another month to try to apply and just testing out the market and then it took the third month will be the month that you're fine tuning the strategy the system so that you can actually survive in this market so I only give you like 3 months max to be able to learn to become a somewhat survivability trader basically being the survival as a trader so if you can survive in the market then you can actually thrive and that's what I'm teaching you guys here so if you're interested in my course definitely DM me so that we can actually set you up with the private session and then see where you can go what you need in order to actually uh, moving along in your trading journey and then making a profit okay อ่ะเดี๋ยวหนึ่งนะ มาแล้วอ่าอยากเซลแต่ผมว่าวันนี้น่าจะไปเล่นบ่ายตอนนี้นี่ผมยังมองไม่ออกเลยนะว่าตลาดมันจะไปทางไหนเนี่ย50-50มากคือตอนนี้นะผมให้ดูอย่างนี้แล้วกันนี่ป๊าดนี่ So that's what I wanted you to see right here. If the price cannot break that trend line that I just drew there, it's not coming down, guys. It's not coming down. Like that's a very, very obvious line right there. And if if it cannot break down below that, I'm not gonna sell. Even if it does break down below that, I don't know if I want to sell. It just doesn't seem like it has the momentum to break down and break below that 50-20 even.
I might just be one and done today. So I'll wait 10, 11 more minutes, see if we can actually catch the wave at like 10:30 marks. But I am sincerely doubt we're gonna have any play today. Like, my God. เดี๋ยวรอนะฮะตอนนี้ผมรอมันเบรกดาวน์มันก็ดีดขึ้นอ่ะตอนเนี้ยไม่เบรกดาวน์ก็ดีดขึ้นอ่ะเนี่ยดูดิชัดมากอยู่แค่เนี้ยเนี่ยอยู่กันแค่เนี้ยแทบจะเอาทุกอย่างออกได้เลยนะเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมบีทอัดเนี่ยชัดไหม so as I was saying I just gonna if I took all the indicator out you can clearly see the triangle that it has been consolidating. So now I'm going to take on all my tools and see if we can have another opportunity to play this one. If it cannot break above 50, then it will come down. If it does not be able to break above 50, because right now it's starting to break the formation. But if it cannot break 50, it's gonna fall back down, and then it's gonna form another consolidating period. I'm waiting right now. I'm still waiting, guys. I'm still waiting. I'm not doing anything. รอฮะตอนนี้ผมบอกเลยว่ารออย่างเดียวทำอะไรไม่ได้อ่ะ 50 45 50 50 come on. Yep, here we go. 50 50. With that, if it here's the thing, if it does right now it's breaking, if it cannot go above 50 50 in the next 8 minutes, I am willing to bet to actually placing a short order. That's my promise to you. If it cannot break above 50 50, then I'm willing to selling it right at the change of the candle, because it doesn't make sense to me. If it can break 50 50, that's the psychological level, then by all means, I highly doubt it. I'll wait 7 more minutes. เดี๋ยวรออีก7 นาทีนะฮะทุกคน เดี๋ยวรออีก7 นาทีนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าราคามันยังดิ้นอยู่แถวนี้นะเทคเทนต่อไปมีโอกาสเซลล์สูงมากfinally gee it's about time finally that's like a short signal I'm gonna wait for 50 50 เดี๋ยวรอ50 50นะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นช็อตกันเลยอีก6 นาทีอีก6 นาที
5 more minutes right now, guys. 5 more minutes. And then I'm gonna place the short order right after the spike up. Five more minutes เดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆดีกว่าอีก5 นาทียังไม่อยากที่จะตื่นเต้น Wow, it dropped. It dropped before the change of the hour. It's breaking right now. Three more minutes. 3 more minutes, guys. 3 more minutes. Let's relax. Đấy, ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับผม We might be selling it pretty soon here around 50.40. Let's see if it cannot break above 50.45 again. I mean 50.50 again. I'm selling it down. Two more minutes. Last minute here. One last minute here. One last minute, it can spike up to see if it can break above 50.50, and that's when we're gonna be selling it down. My God, it's gonna go down before it. Oh, I missed that. I missed that. Wow, it did drop down before. That's fine.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Come on. It's dropping. It's dropping now. We're gonna go up, making a tail at near 50.40, and then we're gonna be selling it at 50.40. Unless, of course, it doesn't do a thing. Oh, no way. Every step feels like a mountain high. Every dream like a distant sky. But nothing's harder, nothing's worse than fearing to take the first. The sun still shines after the rain. Every loss comes with some gain. Open your heart, open your eyes. We're waiting right now. We're waiting to sell at 50.40 right now, guys. เดี๋ยวเรารอเซลล์ที่ 50.40 นะฮะ รอให้มันแท่งเทียนนี้มันทำหางให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเซลล์เลย เอาจริงเซลล์จริงตรงเนี้ยสวยกว่านะที่ประมาณ4.24 4.5ไม่คิดว่ามันจะดรอปเร็วไงคิดว่าแบบยื้ออีกสัก2 นาที5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมี buy position ขึ้นมาอีกงานมาเดี๋ยวรอดูมันขึ้นไปถึงสัก50.50 นะฮะ so right now I'm waiting for the 50.50 right here I mean sorry 50.40 and then I will be shorting it down That's the tail. I'm selling right here at 30.30. I don't this will be selling on breakout. I'm not too sure if I should play this. I'll be selling it on breakouts. Not really doing it. Okay, so here's my verdict for today. I think that it will continue to come down. However, the best price would be around here at near 50, around like 44, 45, somewhere around here, which we didn't get.
Now that it actually dropped down like about 1,000, almost 1,500 points, I am reluctant to actually enter another trade right now. So if it cannot go back up above 35 right here, I'm willing to place another sell order right now. I want to sell right here. I want to sell right here so bad right now. I don't see the momentum. I feel like my decision is getting slow right now ตอนนี้ผมมองว่าการตัดสินใจผมค่อนข้างช้านะเอาจริงมันช้าตั้งแต่เมื่อกี้นี้ละที่ประมาณสัก4 4 4 5เนี่ยผมรู้สึกวันนี้ผมไม่ได้เทรดแบบตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะคือเหมือนแบบยังกักกลัวยังแบบมันจะเบรกหรือไม่เบรกเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเบรกคือต้องกล้าตัดสินใจที่30แล้วแต่ผมไม่กล้าไงถ้าเกิดว่าเบรกก็30นี่ผมได้ตั้ง1,000 กว่าจุดแล้วนะOkay guys it's coming down it's breaking down right now ooh that is huge wow I could have got a sell position right here stop it okay you know what guys I'm done for the day I don't think that I would have another chance. I'm actually waiting for pullbacks right now. Before and then when it come down to this 50-30, I was too hesitant to actually sell the position. Right now, it actually dropped down so hard that I was looking for it to go short and didn't catch this trend. So I think my decision has been kind of slow today. So we're gonna end today with just one stop loss and that's basically it. I was about to catch this trend right here and then it's just been a lot of decision. So guys, thank you all for watching. I think that this is gonna be done for today. I actually have the position right here that I am selling right now, but I hesitant to say anything saying that hey do it now. I don't have the confidence, so with that I don't think I have the ability to lead anymore, and this position has just been dropping down like crazy so far. Jesus, I don't even know if we're gonna break that 5,000 to be honest. ตอนนี้นะฮะคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมได้เล่นเซลมานะแต่ว่าผมไม่กล้าบอกทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบมันรวดเร็วมากมันเซลวันเบรกเอาท์แล้วก็ขนาดผมเองอ่ะผมยังแบบกล้ากลัวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยแบบผมว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเอาเป็นว่าวันนี้ผมลีดได้ประมาณนี้แหละวันนี้นะฮะวันนี้ผมลีดได้ประมาณนี้แหละ
คือมันเวลามันล่วงมาค่อนข้างเร็วนะฮะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมตัดสินใจค่อนข้างช้าอยู่นะฮะ แมนจริงๆวันนี้ผมรู้สึกผมตัดสินใจค่อนข้างช้าเลยโอเค เนี่ยคุณจะเข้าตั้งแต่แท่งเทียนนี้แหละประมาณ42นะแต่แบบรู้สึกแบบทำไมไม่รู้สึกแบบมึนๆหัวตรงนี้นะฮะ แล้วก็แบบไม่สามารถได้เข้า คือผมต้องเตือนทุกคนไว้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครจะมาเล่นสายสกอลปิ้งในตลาด NASDAQ ในช่วงนี้ที่ประมาณสัก3 ถึง 5 ทุ่มเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าสมองต้อง alert ต้องตื่นนะฮะ อย่าไปเล่นตอนที่แบบว่า เอ้ยหัวยังไม่ค่อยโล่งหรืออะไรอย่างนี้ ผมเมื่อกี้นี้ผมรู้สึกเหมือนจะวูบนิดนึงนะฮะ รู้สึกค่อนข้างเบิร์นเอาท์เลยวันนี้ก็ทั้งวันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็เข้าใจได้เลยว่า เอ้ยทำไมผมแบบตัดสินใจเมื่อกี้นี้ตัดสินใจคือแบบช้ามากนะครับ แล้วพอราคามันลงไปแล้วคือแบบมันสายไปแล้วเมื่อกี้นี้เวลาเนี่ยไอออเดอร์เนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย คือผมบอกเลยนะว่า มันลงมาแล้วสักพักผมถึงจะกด แล้วกดปุ๊บแล้วมันไปเลยอย่างเงี้ยผมบอกไม่ทันจริงๆนะฮะก็เลยเป็นอันว่าวันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะรู้สึกแบบผมมองว่า วันนี้ไม่ค่อยรู้สึกผมรู้สึกไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะใครเทรดได้กำไรก็อย่าลืมพิมพ์เข้ามาในกลุ่มบ้างนะฮะแล้วก็หรือว่าเราจะเข้าออเดอร์อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นไม่เกิน5020เนี่ยน่าสนน่าเล่นเซลล์ตรงนี้มันเป็นเซลล์ออนรีเทสนะฮะที่5020 5022เนี่ยเพราะว่ามันเลือกทางเรียบร้อยแล้วว่ามันอยากลงผมมองว่ามันลงได้เรื่อยๆเลยเฮ้ย how you doing เดี๋ยวรอดูเลยนะฮะผมว่าน่าจะเล่นได้อีกรอบหนึ่งตัวนี้เล่นเซลล์ที่5020จะขึ้นมาถึงหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นอีกคำถามนะฮะ
Ah, ha, ha, ha. Mm. Okay ลอจิกบอกว่ามันควรที่จะดีดลงนะในไทม์เฟรมเล็กแต่ลอจิกในไทม์เฟรมใหญ่ตอนเนี้ยมันเริ่มที่จะทิ้งหางแรงมาก Hey, how you doing, Kazuki? We hit one SL today, and I was missing this order right here. I think my minus 2,000 point. Whoa! What happened? How did that happen? Yeah, if you follow my trade earlier on, it was a very sharp drop that I didn't expect, and I expected another drop. However, I actually hesitant to actually placing another drop here. The reason is because I was biased towards going long here, and when everything is ready to go short, I'm still having that same bias earlier on that I hesitant to actually place my sell order right here. But if I do, that would be a really great shot here. And now I feel like I'm missing all the 2SL. Oh wow. Okay. Yeah. Like I feel like I'm missing all the move today. So
it's a sideways day. I don't know if I should just accept that today would be a losing day. I mean, I hit like a 5 winning streak. Here, look, take a look at this. Kazuki, I don't know if you can see this. Yeah, take a look at this. So I just do a summary on the first week of February, and I have like 4 wins right here. 4 wins. So basically almost 100%. Well, not almost 100% win rate at 1 to 2.25. So it was a great win. And then I have another win again yesterday. So I know that I have like 5 wins already. Losing today is just cutting my losses, and I was like, yep, that's about time. All right, you know what, guys? This is gonna be my last trade of the day. I'm gonna place a short order. Wait. Don't do it. Don't do it. Because I just realized something. We are 9 minutes away. We are 9 minutes away from changing the hourly candle, and look at this bottoming tail right here. When it when the price pull back this hard, that sell is not gonna do much. Ah, 9 more minutes, huh? I'm thinking right now whether to actually go on the opposition right now. Maybe buying on reverse here because of this leaving a bottoming wick. I'll wait 8 more minutes. Oh man, don't tell me it's gonna drop right there. Yep, it is gonna drop right there. Oh man. Ah, I'm not making a good decision right now. You know what, guys? I'll try for 7 more minutes to look at what happened here, but I think I'm pretty much done for trading today. Um I think my mind's kind of go off right now, not really fully functioning. So hmm. You know what? I'm done for the day, guys. I'm done for the day. I'm trying to do the whole analysis, and I realize that my brain is not functioning the way I supposed to. So with that, I think that
sometimes you just gotta call it quits, you know. Um, here's the thing: when you have like a losing day, when you have like your head is not too clear on a day like today, like I seen my missing right here that I should have sell it. This was a good decision here, but I kind of hesitant to play here. And again, I kind of hesitant to play over here, even though it might not work out. But my brain is not functioning the way I wanted it to. So, with that, I think that for my live trading, I not gonna place another order in. The reason is because if you and if you have a similar feelings like I do, like your head is not totally in the game, don't put your money at risk. You got to think yourself as two person. One is the investor and the other is the trader. You need to really ask yourself on days like today that I don't trade very well. I kind of um, getting very uh, head dizzy and not making a quick decision. You gotta ask yourself as an investor, do you want to put money for this guy as a trader to actually trade and making me money while putting my money at risk? So if the answer is no, that's when you actually switch to demo because you don't have the approval from your investor self. And that's the key here to be able to survive in this market. Like you really need to separate yourself from being a trader and being an investor. Investors choose how much money to put in. Trader just have the ability to read the market, um, put in the position that you have an edge, and that's it. So you as an investor need to realize that there are times where traders is weak, subdue to their weaknesses, or having argument with their families. Anything could happen, and anything that happened outside affected the judgment, affect the execution. Then you gotta let go and said, hey, you know what, today is a bad day, let's just call it quit. That's why it is very important for me to emphasize how important it is that you take only one trade a day. If you only take one trade a day, I'm pretty sure that you will be able to learn and survive in this market much faster นะครับเดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยแล้วกันว่าวันเนี้ยผมหัวแบบไม่ไม่อยู่ในเกมมากๆเลยนะแล้วก็พอผมผมไม่อยู่ในเกมแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ถ้าคุณเคยเจอเหมือนคล้ายๆผมนะฮะอยากให้ทำสิ่งนี้เลยคือให้แยกตัวเองออกมาเป็นคนที่เป็นนักลงทุนกับเป็นคนที่เป็นเทรดเดอร์ หน้าที่ของเทรดเดอร์เรียบง่ายเลยฮะอ่านกราฟแล้วก็หาจุดที่ถ้าเกิดเข้าแล้วมีโอกาสชนะมากกว่าเสียไม่ได้แปลว่าต้องชนะทุกไม้นะแค่มีโอกาสชนะมากกว่าเสียโอกาสชนะมากกว่าเสียหมายถึงว่าอาจจะได้เงินมากกว่านะ TP มากกว่า SL หรือชนะแบบเนี้ยถึงแม้1-1มันชนะบ่อยกว่านะพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเห็นภาพว่าเทรดเดอร์มีบางวันที่ตัดสินใจไม่ดีเลยอย่าไปลงโทษฮะคือเราต้องคิดตัวเองเหมือนแบบเฮ้ยเราเป็นนักลงทุนอะเรากล้าลงทุนกับคนนี้ไหมถ้าเกิดวันไหนเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมแบบง่วงมากเลยผมแบบเริ่มมึนหัวแล้วด้วยอ่าถามว่าคนที่เป็นนักลงทุนที่เป็นตัวคุณเนี่ยกล้าที่จะลงทุนกับคนที่เหมือนแบบยังเมาค้างยังแบบว่ามึนหัวอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคำตอบคือไม่จบละนะไปรอเทรดวันพรุ่งนี้นะครับนะoh okay all right one more minute guys
and then we're gonna change the hourly candle. So here we go. 5, 4, 3, 2, 1, and bam. I think it's gonna go up right now. I'm thinking we are going up right now. So let's wait for it to drop below 50.20, maybe like 50.15, and then we will be buying it up. Come on, make a tail. Make a tail. Here we go. Okay, ma. Whoa. That's a sharp drop. If it suck back up and making a bottoming tail and having like becoming a green candle, I'm buying. I'm buying somewhere around like 50.20 if it gone back up. But if it doesn't, I'm done for the day. Okay, guys. If you are still with me, I'm waiting for the nice hero green candle and I will be buying it. Of course, if it's just gonna keep on coming down and picking up the bad momentum along the way, I am gonna be done for the day. ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน Guys, it's gonna keep on coming down. I don't think we are gonna see the reversal to the upside here. So if that is the case, I'm pretty much missing my position here right at that 50.20 again. So if that is the case, I don't think that I should be trading anymore today. We actually are time's up anyway. So thank you guys for watching today, and I will see you again tomorrow at 9 to 11. Come on. Okay. Come on. Come on.
it just dropped. Yep, it's continuing to drop now. I don't think we are gonna see a new high anymore. I think we are just gonna see it drop and keep on dropping down, especially now that it's gonna break 5010. If it break 5010 and break 5,000, we don't have any play left. It's just gonna keep on coming down, and I don't know when it will stop either. So okay, if right here, if the price cannot break 5010, then it is a good chance for us to actually buy it on reverse. But man, check it. Ay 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 ay. Up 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 up. Come on. Okay. Sorry, man. I am pretty much done for the day. Oh man, that's the buy signal. I'll say this is a very dangerous buy signal right here. Whoa, dude, it's dropping hard right now. It's a good thing we don't actually take that position. I'm waiting for a buy position and then we didn't take it. That's the good thing. That's the good. That's a very good thing. Okay, you know what, guys? I'm done for today. I don't know what's going on. I think it could come down all the way down to like below 5,000, and I don't want to. Um, I to be honest, I don't have any clue now what will likely to happen. So with that, I am signing off. Thank you guys for watching, and I hope you actually learned something today about if you are not ready to play, don't play it because you will either miss an opportunity or you will putting more lot size than you carried, or you get invasive by your emotion. So all this would definitely make your day become a losing day. So with that, I am basically signing out. Thank you guys for watching, and I will see you all tomorrow at 9 again. Thank you guys. If I basically not performing 100% today, so I apologize, but I did the best I can here today. So นะครับก็จริงๆวันนี้ผมแบบค่อนข้างที่จะมึนตึบนิดนึงนะฮะในราคาที่มันแบบทิ้งตัวลงมาเนี่ยมันเหมือนแบบจะดีดขึ้นแล้วมันก็ดีดลงแล้วก็คราวนี้มันก็งงๆผมก็งงเหมือนกันนะครับผมก็เลยว่าวันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวใครอยากจะเทรดอยากจะปรึกษาอะไรสามารถ DM เข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเรียนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนกับผมได้แต่อยากให้เรียนรู้ว่าทุกวันเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เนอะถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมเราไม่100%ไม่จำเป็นต้องเทรดนะฮะผมอะจะบอกว่าการไม่เทรดก็คือการเทรดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากทุกคนไว้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการเทรดวันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้3 ทุ่มตรง
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาเยี่ยมชมในการเทรดของผมนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันครับ